stanovnici Haškog tribunala. Pismo haškom zatvoreniku. Pišem ti pismo, zastanem i ćutim, da znaš da mi nije do pisanja stalo. Baš koji tebi što potajno slutim, do pisama ovih držiš vrlo malo. A ipak, evo ja ti pišem, kroz redove ove nekoliko riječi. Biće ti sve jasno, neću da te lažem, niti muku tvoju lažima da liječim. Loše je, brate, ovde do zla Boga. Sve sami čemer, nema vedra dana, molim te samo, ne pati zbog toga, sudbina naša dobro nam je znana. Zato te molim, brini brigu svoju. Ovdje muku tvoju razumjeti neće i ne očekuj pomoć bilo koju, zate ima malo i nade i sreće. Takva nam je sudbina i vrijeme i ljudi. Naša prostost potamnjela slava i zato tamo ne tuguj već budi živa iskra koja u kremenu spava.